Siapa Pandi, mari Pandi lah. Oke, guys, ini. Ngoca' apa, Dim? Hah? Ngoca' apa? Mara ngoca' apa, bâ'na? Menunggu itu abit. Polè ghi' buru ro dâ' remma. Apa yang ghi' buru? Oh. Mara ngoca' bâ'na satèya. Ngoca', Bu. Libur nggak kandang heran mata, Pak. Pak, kala ada buru buka. Mara mon ngoca' buru. Buru, Pak. Tako'an mon ado. Gampang, mari, Cong. Wah, itu rong. Angaè ghâllu, lè' ta' nga'-nganga'an. Oh, siap, Bun. Ma, èrèngnga korang, Ma, Ma. Ya, apa kasih saran? Iya, èrèngnga korang, celleng, Ma, ya. Daripada rezeki ulin ke. Tina kok marèn palano noro' ka budi. Oso, Tris. Wah, tako' sè panas, sè tanang, ah. Arapa, dâ' remma? Sap. Momon cinta. Tit, ta' ollè, ta' ollè. Oh. Apa, Bron? Momon cinta, ya, siyom lolo mi, ya. Tit, ta' ollè, ta' ollè. Bândhi 50.000. Ya, ada nama ka kafe, Mas. Baik, nggak bala. Ollè kok, Mas, Mas Epek. Ya, mayu tarik gajuan, Mas. Mai, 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 caca lolo, Mas. Jadi ini ya, teman-teman. Sernaser. Di situ ada sapi kecil. Ada Haji Dul. Kita minum dulu ya, teman-teman. Biar ndak salah paham. Dua arè dhâddhi ghedhung, guys. Ancor kok, It. Ini ternyata tadâ' lah, guys. Kita minum dulu ya. Oke. Joshua.